Komandu PNTL realiza workshop ho komandante munisípiu sira hodi ko'alia kona-ba planu anuál 2026 nian. Workshop ida-ne'e realiza iha Sentru Formasaun Polísia Akadémiku Comoro Dili, segunda-feira, loron 9 fulan Juñu, tinan 2025. Iha mós objetivu husi workshop ida-ne'e atu aprezenta planu anuál PNTL ba tinan 2026 nian ba kada divizaun sira ne'ebé sei implementa atividade refere iha tinan ida-ne'e nia laran. Tuirmai akompaña aprezentasaun planu anuál PNTL ba tinan 2026 nian husi Komandante Jerál, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa. Ohin ita konvida komandante munisípiu sira, unidade sira, departamentu, gabinetes, ita konvida sira mai hodi halo diskusaun kona-ba estrutura programa planu anuál ba 2026 nian. Para atu nune'e, husi parte departamentu planeamentu, hodi aprezenta ba sira, bazeia ba iha programa ne'ebé maka husi parte governu nian fó ona, i ita preenxe ita-nia atividade sira. I envolve sira mai para atu nune'e fó hanoin hamutuk para atu nune'e ita bele prepara ita-nia planu ida ke di'ak. Ita hatene katak orsamentu ba iha PNTL 2025 ne'e, ita hetan por volta de 46 milhões. 46 milhões ne'e, 39 milhões, 39 liu ne'e, nia kobre tiha ona ita-nia saláriu vensimentu nian. Mas ita hatene, ita foin daudauk ne'e, ita halo promosaun lubuk ida, i sei halo mós rekrutamentu, ya. Entaun, ba tinan oin ne'e, ita sei tau nafatin atensaun liuliu ba ita-nia saláriu vensimentu ne'e. Kuandu kobre tiha ona hotu, maka ita foin halai fali ba iha buat sira seluk. Labele haluha mós katak iha tinan ida-ne'e, iha fulan Outubru ne'e, Timor-Leste sei adere ba ASEAN. I PNTL mós sai hanesan parte seguransa, sai hanesan pilár importante ida. Ne'ebé maka primeiru, bele hala'o, garante pás no estabilidade ba servisu sira-ne'e. Mas ita mós sei jere, ka ita mós sei organiza semináriu ruma bainhira ita tama ona ba iha ASEAN. Tanba ne'e, iha orientasaun ita-nian ba iha parte planeamentu nian, ho finansas, atu nune'e bele tau atensaun, bele koloka osan mós ba iha atividade sira-ne'e nian. Tanba se ema konvida ita ba tuir semináriu ruma iha Railiu nian ne'e, ita mak tenke kobre. Agora se ita kobre ne'e, ita tenke tau osan. Balu ita kobre metade, sira kobre metade. Balu mós sira husu para atu nune'e ita kobre hotu kedas. Entaun, ita presiza tau osan. Ita hatene katak ameasa krime organizadu mós sai hanesan buat ne'ebé mak komandu, i ita presiza tau mós atensaun. Liuliu tráfiku umanu, ita-nia foin daudauk ne'e, ita-nia balu mós la komprende kona-ba ida-ne'e, dehan tráfiku umanu ne'e, barak labarik ki'ikoan, sira ne'e, sira kata sira ne'e, la sai ita-nia ba tráfiku umanu. Tanba sira la komprende buat ne'e. Ne'e mós ne'e krime organizadu. Depois, ba tan fila fali hanesan droga, ba tan fila fali hanesan krime eletróniku nian. Buat sira-ne'e presiza ita tau atensaun, liuliu ba formasaun ita-nian, hodi prepara ita-nia kapasidade para atu nune'e ita bele prevene, no mós bele responde ba iha situasaun sira-ne'e. Uitoan ka barak, PNTL iha ona, maibé ita presiza atu mellora di'ak liután para atu nune'e ita bele fornese atendimentu ida ke di'ak. Além de ne'e, ita mós haree kona-ba iha fasilidade sira, liuliu kona-ba transporte, ne'e sei sai hela nafatin hanesan problema ida ba iha ita-nia komandu sira. Mezmu ke balu hetan ona, mas balu mós aat, i balu mós dala ruma hetan asidente. Ne'ebé ita fó hanoin ba sira para atu nune'e uza fasilidade de transporte sira-ne'e ho responsabilidade. Ita ezije governu sosa, mas depois de sosa tiha ita rasik mós la kontrola. Tanba ne'e, ita nafatin tau mós atensaun ba iha transporte, ne'e mós ba mós sasán sira seluk hanesan mobiliáriu sira, no mós ba iha infraestrutura, ita hatene infraestrutura, ita sei ko'alia ona ho parte interiór nian para infraestrutura ne'e koloka iha interiór. Mas kuandu buat hanesan manutensaun ki'ikoan sira hadi'a odamatan, hadi'a janela sira-ne'e, ita mós presiza koloka osan para ida ne'ebé mak iha interiór la kobre ne'e, ita bele halo buat ruma. Tanba dala ruma, ita-nia planu ne'e, ita bele husu to'o 53, 54 de'it hanesan ne'e. Mas fila fali ba iha ita-nia governu. Tanba governu mós iha prioridade ba iha sira seluk mós, ne'e. La'ós de'it ba PNTL. Ne'ebé ita buat ne'ebé mak ita prepara la signifika katak governu responde kedas hotu ne'e, lae. I ita mós hatene, tinan-tinan ne'e governu sempre mai ho envelope fiskál nian. Entaun, kada ministériu, kada instituisaun ne'ebé maka ita simu, entaun ita-nia planu ne'e ita tenke ajusta tuir envelope ne'ebé maka iha. Sin. Depois, atu ita bele koloka ba ita-nia planu orsamentu nian, para atu nune'e hodi aprezenta ba iha. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.